Otro momento grandi pa Arubaanse Voetbalbond, caminda cu despues di un trayecto toch considera basta largo, por fin awe nos ta haya traspaso, caminda cu ITP Caribbean ta hasi entrega e sistema, dus e ICT infrastructuur, cu nos a bin ta implementando, pa asina aki nos por sigui cu e trabou di digitalisacion den e federacion. Awe nos ricibi e sistema oficialmente. Mi ta kere cu un sistema caminda cu ta bay haci posibel, caminda cu central, tur clubnan ta bay haya acceso, caminda cu nan por haci uso di ban bisa e netwerk. Kemen poco poco AVB tambe ta drentando den mundo cu ya hopi a bay caba, pero awor aki nos tin un sistema caminda cu nos ta bisa sigur, safe pa tur hende cu ta bira usuario, anto duna nos oportunidad tambe pa nos por introduci AVB Platform. AVB Platform ta ban bisa un plataforma caminda cu e clubnan, despues cu nan ban bisa login ariba e sistema, nan ta bay haya acceso na tur ban bisa toolsnan cu nan tin mester pa nan por hiba nan administratie, pa nan por registra nan hungadornan, pa nan por, por ehempel, hiba maneho financiero, kemen tur e toolsnan cu nan ta bay tin mester como organisacion, AVB ta bay facilita esakinan por medio di e plataformanan aki. Bo tin bo emails, bo tin bo por pone bo files nan einan, etc. E parti mas crucial ta cada club tin nan propio environment. Nos a cuminsa cu set up un infrastructura, dus esey kemen un central computer system, cu tur software. E parti idea tabata ta cu AVB lo pone un sistema disponibel pa tur e clubsnan di futbol y nan por login riba un central system, nan no tin cumpra software di nan mes of haci algo di nan mes. AVB ta supply esey, anto nos ta encarga di mantene e sistema, monitor e sistema cu ta keda up and running 24 ora 7 y cu nan ta keda disponibel pa e clubsnan, pa AVB mes y pa e clubsnan cu nan por hinca nan datosnan aden, nan tin e software disponibel, manera Microsoft Word, Excel, tur cos, pero tambe specifico software pa financiële administratie, club administratie. Anto, esey tabata algo cu un soño di AVB, anto pa un infrastructura pone esey, bo mester ja, toch un sistema fuerte, un sistema secure, un sistema cu hende lo confia riba dje y ta asina protegi cu cada club tin nan propio environment. No ta asina cu un club ta por e otro informacion. E ta hopi importante, hopi secure y hopi available.